Hiche thusim hi atah atah ahin, 2016 kum chun Amy kiti numei khat hi twinoi songko lah a thil hoi tahtah ho ve ding hin ana chen ahile, achena mun chu ana thim lha jengin, hiche phat chun potdohna ding lampi chu amu tapon. Phat sot tahpi aum jou a chun aleiset hinkho ana beiden tai. Tuni thusim a isei diu, Amy athi dan hi lungset aum lheh jengin, hijeh chun pot le hela ajona chan gei ina ngai diuvin kahin tem kit uve. Chule, Cave of Death songko muna mi li athi dan u thusim ngailou lai nahile, a link hi description a kahin koi ding ahin, nana lutna nana ngai thei ahi. Thil dang ima seitam louvin thusim chun lut tau hite. Amy hi twi sunga mun nom nom ho a che a thil hoi hoi ho gavet ding hi ahina le athanopna khat chu ahi. Hiche jeh chun aman jong aloi Alessandro kiti pasal khat hi akitep in ahi. Ama hi driving them tah khat chu experience nei tah ahi. Amani jong chun songko gimnei tah khat hi akiselect lhonin, hiche chu Mexico a hi aumin ahi. Amy chun experience anei lou jeh chun ama chun training hi ahin bol tan. Training ajo lhon in amani jong hiche songko hom sunga lut ding chun ache lhon tai. Asung alut lhon ahin, aloipa chun camera khat jong ana kichoi in, thil hoi hoi ho chu akapdoh pan tan ahi. Ache be kit lhon le Amy hin ahin bol khel ding chu, aloipa hin 40 feet noi langa che lou ding, jang petpet a che a, mun nom nom ho a che a, thil hoi hoi ho gavet ding, hung kile doh kit ding chu agon ahin. Ahinla Amy hin 40 feet noi lang hi ana che kha a, hitia chu boina ana to kha ahi. Hitia Amy in hiche lai muna thina ana to hi, mi ahe jouse le amu jouse chu akicha soh kei jeng uvin ahi. Mexican investigators report that Amy became lost and endured darkness. Authorities are developing new guidelines for the Grand Cenote as we speak. 26 November 2016, 11:26 AM chun amani jong hiche lai muna chu ana lut lhon ahi. Amani jong chun thil hoi hoi ho chu ave lhonin, mun nom nom chun ache lhonin, aloipa chun natural light kiti, hiche songko sunga twi sung hoa kimang ji light khat jong hi avetsah in, apeh in ahi. Amani jong ache che lhonin ahile, aloipa chun light green chu ahin vah tan. Ahinla Amy chun hichu hepha talou chun ache teitei jin ahile, lampi ni hi ahin mu tan. Khat lang chu tourist hon ana mang jiuvin, khat lang hi agimnei a koima jong ana che ji lou, tijat umtah mun chu ana hin. Amy chun ahet khen thei lou jeh chun agimneina lang chun ana che tai. Aloipa jong chun Amy nung chu ajuijin ahile, thil gimnei nei ho, ganhing hi a ipi ipi ham ho chu ahin mu lhon tan. Amani jong chun lim hi ala lhonin, video record abol lhonin, hiche video record kibol jong chu Amy thanopna lang tah khat chu ahi kit in ahi. Ahinla asung hi athim lha jengin, amani chun light akivah lhon jeh chun thil ho chu amu thei lhonin, amun mun chun ache thei lhonin ahi. Hiche chun aloipa chun light athat in, Amy light vah keu chu angansen, ache be kit lhonin ahile, aloipan light avah hai jeh chun aloipa chena chu ahe tapon. Ama jong chu achomin ache tan, aloipa chu achomin ache tai. Hichea chu amani ana kikhen kha lhon ahitai. Amy jong ache chen ahile, lampi ni hi ahin mu kit tan. Ama chun hoilang joh a che ding chu ahet lou jeh chun khat lang chun ache chop jeng tan ahile, sao thim tah ache jou ahin, kache khel hitam atin, hung kile kit ding atin ahile, hung potdohna ding lampi chu amu tapoi. Ajeh chu torchlight avah jong chu sao tahtah kikho thei talou. Akimvel lah bou chu asal jou tan. Hiche phat chun potdohna ding lampi chu amu mong mong tapon. Ama chun, "He, kaloipa hi, eihuhdoh a hung tei nante," atin, ahung mong mong lou phat chun aman jong alight chu athat in a-on in, athat in a-on in, signal hi apen ahinlah aloipa chun Amy chu ahepha pon ahi. Phat chomkhat jouvin jong aloipa chu ahung mong mong tapon. Hiche phat chun Amy jong alunggel chu anom thei tapon, tijatnan adim jing tan ahi. Alangkhat a aloipa jong chun light chu ahin vah in ahile Amy umlou chu ahin hetan. Ama jong chun alunggel a chun, "Ipi ti kakilhon lhon lhon ham kati le hoilang gei ham?" atin, lunggel nommo tah chun Amy chu ahin hol lele jing tan ahi. Akom avel ho ahol lele vang chun amu mong mong tapon. Alangkhat a amun ma athim le lut jing jeh chun amu ji chu aumpon. Khao khat hi akhit in, hiche khao hi by chance a amu kha ahile apam lang chan gei ahung doh theina ding tin akhit in, ahinlah alunggel a chun tui jong jap thei thouva apam lang hi potdoh hitante atin, akhao hi chu alhamin abanin ache be kit tan ahi. Aloipan jong abol khel chu ahile, hiche khao akhi chu ana koi thim thim hen lang hile, by chance a Amy jong chun ahin mu kha ahile, ahin jui a apam langa chu hung potdoh thei ahi. Ama jong ache be kit in, ahinlah Amy chu amu mong mong tapon. Alunggel chu aboi lheh jengin, ajeh chu apam langa potdoh hitam tin jong agel in, potdoh lou lai ham tin jong agel in. Hichea Amy aloipa dinmun ding hin nang ga kichan le chun, ipi ti na um in, ipi ti na gel tadem? Hichu comment a nahin sei dingin kahin teme. Alangkhat a Amy jong chun potdohna ding lampi chu amu mong mong tapon. Alai a chun signal apen, ahinlah aloipa chun amudoh mong mong tapon. Ama alunggel a chun, kaloipa hi diving them tah khat jong ahin, eihuhdoh in hung tei nante atin, kinem tah chun angai in ahi. Ajeh chu hiche chu agel lou ahile ama dinga gel ding dang chu umlou ahitai. Aloipa jong chun Amy chu ahol nalai jin, amu mong mong pon. Alangkhat a oxygen tank jong chu gas chu ahung bei tan. Hitia abei phat chun Amy a jong hi bei tei tante atin, ama chu gangchel in apam lang apotdoh in, oxygen thah khat hi gala ding hin ache tan ahi. Ama jong 2 hours jou hin akile kit in, Amy chu ahin hol kit tan ahile, 15 minutes ahol jou hin ahin mu tan. Ama jong chun anai phei in aven ahile, akama pipe kisuto chu ana kiladoh in, hiche phat chun aman jong oxygen thah la chu asuhto pen akan tapon. Hiche chun Amy ahinkho chu ana bei tai. Ama jong chun agana thei bangin apam lang ahin puidoh in, lou in a chun ajen uvin ahinlah, athisa ana hitah jeh chun hingdoh talou chun ana thi paipai tai. Hichea kon chun police hon jong Amy banga midang akisuhkhah kit lou ding, athi kit louna ding chun hiche lai mun chu ahin khah uvin, alangkhat a experience nei tahtah ho jong chu double a anei lou ahile hiche lai mun a chu che thei lou ahitai. Tuni thusim tahtah isei u hichan chu ahitan. Thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chungin kipah thu kahin sei. Chule thusim hi nangainom ahile like, share, subscribe nahin bolpeh kit dingin jong kahin tem kit e. Thusim akichai tai.